E mo ti a kontan dir a bann travayer ki nou la pou fer tou seki nou kapav pou evidaman kree lanvironnman neseser pou ki bann operater kapav, biensir, opere dan enn sitiasion ki profitab e ki donn zot osi tou le mwayin neseser pou promouvwar lexportasion. Mo pa bizin al dan le detay konbien mezir nou, mo gouvernman, nou pran. Enn de mo kapav mansione, nou bes corporate tax de 15 % a 3 % pou bann seki fer lexportasion. E dayer, isi, lizinn kot mo ete la, li deza pe benefisie de sa e mo fek ankerir ki manier zot bien apresie sa mezir la. Nou ena Speed to Market Scheme, kot nou pe donn enn soutien, ankor enn fwa, a bann antrepriz ki exporte. Donk, ena enn serten nonb de bann mezir ki le gouvernman, pou la premier fwa, finn pran. Me selman, ena osi enn responsabilite de lapar de lantrepriz pou li veye ki li zer so zafer kouma bizin e kot li kapav diminie bann kou, kot li kapav, biensir, inove, parski tousala, li form parti de bann sanzman ki nou pe ena, ki nou pe trouve o nivo internasional. E biensir, ena konpetision zordi, sirtou dan le textil. Donk, nou, nou pou touzour fer de sort ki sa bann travayer la, kouma nou fer demars, le minis di Travay, limem li fer demars pou get bann anplwa alternatif. Dayer, ena enn serten nonb de bann lantrepriz ki dispoze rekrit enn serten nonb de bann travayer. Deza sa, nou ena osi le workfare program. Apre, lalwa pou aplike. Lalwa, kouma li ete, pou aplike. E donk, nou pou fer le maximum seki nou kapav. Selman, mo trouve ki, evidaman, ena reprezantan de travayer pe dir ki gouvernman bizin, an dot mo, bizin, kouma dir, donn bann finansman pou ki swa sa lizinn la kapav kontigne so loperasion e donk bann travayer kontigne gagn zot travay. Me mo krwar tou dimoun realize, li pa posib, parski si enn lizinn ki pou fonksione e ki pa pou fer bann profi, nou pa kapav pran larzan fon piblik e donk pou inzekte dan enn lizinn ki pou, kan li pou fer so aktivite, li pa pou gagn bann profi. E donk, me par kont, nou kapav asire ki gouvernman, nou, nou la, nou get tou bann posibilite, tou le mwayin neseser, donk, pou kapav soutenir lindistri. Ena osi bann konpagni ki finn bien benefisie de bann grant de Leta, apre la zot ferme, ek finalman, bann travayer dir ki sa bann patron la finn mangoul sa bann kas la, ek bann... Be, zisteman, sa osi ena, sa osi ena, kone nou donn soutien, ke se swa an term de bann mezir oubien an term de finansman, e nou fer sa, nou fer sa parski nou le efektivman ki bann lantrepriz kapav sirviv e nou le ki lanplwa prezerve. Me kot ena bann ka la, mo pa le mansionn non, me mo trouv deza enn ka de enn antreprener ki, kan mo get so pase, mo trouve enn fwa dan lepase, linn ferme, linn deklar fayit, donk lizinn ferme, travayer al lor pave, li al reouver enn deziem fwa, re mem zafer, lor fayit ankor, travayer re lor pave, enn trwaziem fwa ankor lor fayit. Me li pa posib, kouma dir, sa inn vinn enn norm. Donk, mwa, mo dir, nou pou gete si bizin fer lanket, nou pou bizin fer lanket pou determine efektivman ki manier larzan inn servi, kot larzan inn ale. Bann travayer ti pe demann enn rankont avek ou, eski li pou posib, eski li pou fer? Be, get sa, le minis di Travay deza a zot dispozision, deza inn rankontre zot, deza inn fer par de tou bann mezir ki gouvernman inn pran, tou bann inisiativ ki le gouvernman pe aplike. E donk, la, li pa pou ena nesesite pou mo zwenn zot, pou mo dir zot mem zafer. Mo kapav asir bann travayer ki mo preokipe par sa sitiasion la, mo tre konserne, me se atraver mo minis le minis Soodesh Callichurn, donk ki pe kominik avek zot e ki, si ena kiksoz pou fer, biensir, li pe pran linisiativ pou fer bann zafer. Ou finn pran not de swe de sertin bann anplwayer pou bouze, pou al ver bann lot pei, pou al investir, kit Moris, ek sa provok bann lisansiman evantielman? Be, ou kone, swe bann antreprener pou al investir ayer. Me, premierman, nou dan enn lemond kot ena investisman, pa selman isi a Moris, me ena investisman ayer. Mintnan, si ena antreprener, zot trouv bann, anou dir, loportinite ayer, biensir, mo pa la pou dekouraz ki ena loportinite ayer. Me selman, nou bizin asim nou responsabilite isi kan nou ena enn lantrepriz. Nou bizin fer enn manier pou ki lantrepriz la, be, li zere kouma bizin avan tou. E nou pa nek dir ki tor la. Par exanp, mo trouv enn antreprener dir, be, nou, saler minimem, enn koudmasi, se sa ki, koumadir, inn fer krwar, koumadir, sa inn touy lantrepriz. Anfin, mo krwar tou dimoun realize ki nou pa kapav tenir bann propo koumsa, sinplis, ki nek dir se zis sa ki touy lizinn la. Mo krwar petet nou bizin fer enn lanket pou gete, efektivman, ki kapav pase o nivo de sa lizinn la, pou ki li ariv kot li ete azordi. Parski kan nou get so landetman, be saler minimem vinn kan? Inn fek inplemante, me pa get, kan nou get listwar de landetman, nou trouv so landetman, li grosi, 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 pandan konbien bann ane. Alor, fode pa vinn, koumadir, nek zet enn zafer pou fer krwar ki se, koumadir, le gouvernman ki responsab. Li totalman fo, li pa vre. Mo tenir a denons sa kalite, koumadir, explikasion ki pe rod done pou diskilpe sertin de zot move, petet de zot move management, de zot move administrasion. Me, mo redir, nou ena enn devwar pou ki bann antrepriz ki deza an operasion, deza zot kontigne opere dan enn manier ekonomikman viab. Nou ena enn devwar osi pou veye a se ki ena bann lezot linvestisman, me nou osi, kouma enn gouvernman, nou ena enn devwar pou gete kot ena bann loportinite ayer, biensir, ki osi ena bann linvestisman ki fer ayer, dan bann lezot pei, pou ki, evidaman, sa raport lepei. Dayer, ki fer nou pe fer bann joint ventures avek bann pei kouma Senegal, avek Ghana, avek la Côte d'Ivoire, la avek Madagascar, nou pou ena leplezir pou resevwar le prezidan malgash, pou diskit avek li lor bann kooperasion ekonomik ki nou kapav ena Moris Madagascar, avek le Mozambique osi, nou finn gagn lokazion, biensir, diskit longman avek le prezidan Nyusi. Ena bann zafer, ena bann inisiativ ki nou pe pran, ena boukou zafer ki pe bouze. Bon, mwa mo kontan, biensir, anons bann zafer kan inn arive. Donk, tou travay nou pe fer, me loportinite bizin get osi ayer. Parski pa bliye, Moris osi, ena, kanmem ena sertin limit an term de bann operasion. Se poukwa ki fode pa limit nou a Moris, bizin get osi ayer. Donk nou ankouraz osi bann investisman ayer. Les mo dir toudabor, kouma enn gouvernman e mwa kouma Premie Minis, mo pa travay an fonksion de leseans elektoral. Mo travay an fonksion de lintere de laklas travayer, de lintere de bann antreprener, de lintere de la Repiblik an zeneral. Nou ena enn komite ki pe sieze, ki pe get diferan aspe de lalwa di travay. Li pa enn zafer sinp, li enn zafer kanmem ki ena bann reperkision ki nou bizin analize, nou bizin get bien, zisteman, fode pa zisteman, kan nou pran bann mezir, nou amann lalwa, e ki nou gagn bann kritik, sirtou de lapar de bann antreprener. Alor, me selman, sesi di, mwa, mo get bien ki nou pou ena lekilib, e lezintere de travayer sovgarde, e osi ki nou ena lanvironnman neseser pou bann antreprener kapav kontigne ena konfians dan nou pei, kapav kontigne investir e kapav, biensir, kontigne ena kreasion danplwa. Donk, le komite fer so travay, le gouvernman, o moman voulu, venu, si pou ena bann sanzman, me nou pou vinn de lavan avek bann sanzman.